محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله، محمد. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, маршал да шуга, эфире Даьла Элчан вахар, عليه الصلاة والسلام, дувзаденна передача. Даьла къахетамца вайца дакъа лоацаш хургва МагӀалбика университетера хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программа вай кхаьчар Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, нана кхалхара лаьца. ТӀаккха иштта нана кхалхачул тӀехьагӀа боккхагӀчар дувцаш хезад вайна из, цун даь-да Ӏабдул-МутӀалиб кхийбаьв из аьнна. ХӀанз цу хьакъехьа из къамаьл хьадеш хиннав, Ӏабдул-Мажид. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ӏабдул-МутӀалиба, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, даь-да Ӏабдул-МутӀалиб-м, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьннача хана денз царна цун доал деш хиннав. Цун доал деш Ӏабдул-МутӀалиб хиннав, ноанал деш, вай дийцар-кх, Аминат хиннай, Хьалиматага из волча хана Хьалима хиннай, юха Аминатага из юха кхаьчачул тӀехьагӀа Амина хиннай, Аминат дӀаяьнначул тӀехьагӀа ноанал деш Умму Айман Барака аль-Хьабашия йолаш, доал деш Ӏабдул-МутӀалиб волаш 8 шерага кхаьчав из. Ӏабдул-МутӀалиба, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, валлахӀи, дунен чу валалехь денз царна цу Ӏабдуллахьа вег волаш вола дезалхочун царна чӀоагӀа уйла хоттаенна волаш, цу ший воӀ Ӏабдуллахьа фу ца хадийта аьнна, цун дезалхо вар сатувсаш, из маӀа дезалхо хилар сатувсаш, чӀоагӀа цу Аминато маӀа дезалхо вар сатувсаш хиннав Ӏабдул-МутӀалиб. Эггара тӀехьа Аминато воӀ ваьчул тӀехьагӀа, из кӀаьнк хьамарха а велла, КаӀбата тӀа а ваха, Далла хоастам беш, КаӀбата ворхӀазза го баьккхар цо, йоах. Цига цу Ӏабдул-МутӀалибо яха йолаш йола байташ вай тахан назмагахь лелаю уж. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان، قد ساد في المهد على الغلمان، أعيذه بالبيت ذي الأركان، حتى أراه بالغ البنيان, яхаш байташ йоахаш, ворхӀазза го баьккхар цо, йоах. الحمد لله, АллахӀа хоастам ба-кх. الذي أعطاني هذا الغلام, ер кӀаьнк сона совгӀата венна волча Далла хоастам ба, طيب الأردان, сий долаш вола, могаш-маьрша маьженаш йолаш вола. قد ساد في المهد على الغلمان, ше зӀамига волча хана денз, агача уллача хана денз царна кхыдола берашта аьла хинна тӀехваьннав-кх из. أعيذه بالبيت ذي الأركان, укх биъ са болаш йола, укх КаӀбата царна, укх Даьла цӀен царна лораву-кх аз из. حتى أراه بالغ البنيان, дегӀ доккха а хинна, могаш-маьрша а волаш, воккха а хинна из дӀаотталца яхаш, иштта Далла хоастам беш байташ яхай цо. ТӀаккха зӀамига волча хана денз царна из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Ӏабдул-МутӀалиба боча хиннав, чӀоагӀа хьамсара хиннав цунна из. Ӏабдул-МутӀалиб чӀоагӀа лоархӀаме саг ма хиннавий. ХӀашим дезалашта юкъе лоархӀаме хиларал совгӀа, массадола цу Къурайш тайпан юкъе, массабола Ӏарбашта юкъе чӀоагӀа лоархӀаме хиннав Ӏабдул-МутӀалиб. ХӀана аьлча, Ӏабдул-МутӀалибо, из воккха хинна, из аьла волаш дӀаэттачул тӀехьагӀа цу Ӏабдул-МутӀалибо царга, чоалхане царга хьалаш кхаьчача хана, цу Ӏабдул-МутӀалибо аьнна долаш дола хӀама, цо амар даь долаш дола хӀама, цо хьехамца аьнна долаш дола хӀама цар хьадаьчул тӀехьагӀа массайттаза хӀалакхилар уж кӀалхарболаш моттигаш нийсъеннай цар. ДӀаяхача передачага вай дийцар-кх Замзам хьаст цо хьамукъабаккхар. ТӀаккха цул хьалха яха передачашка дийцар-кх вай Абрахьа яхаш вола, из Хьабашат мехкара, из паччахь, Яманера доккха эскар доаладеш тӀавоагӀача хана, Къурайш тайпа духьале еча фу дар хьогӀ вай? КаӀбат йохаяйта йиш яц, цу Абрахьата эскара духьала тӀом бе аьнна духьал довла деза вай аьнна аьнначул тӀехьагӀа цун царна 60 000 тӀемхо хиннав, 60-тысячная арми хиннай цун, кхы а пилаш хиннад цар царна. А пилий эскар чӀоагӀа хала эскар ма дий из. Цига Ӏабдул-МутӀалибо вай вӀаштӀехьдаргдац цунна духьале аьнна, вай хӀалакдайтаре, вай доадайтаре мара, вай цох боккха болаш пайда бац. лоралургда вай. Аренашка, лоамашка хьалгӀоргда вай. Дала царна фу ду хьажжалца, аьнна, аьлар цо. Ай, вай КаӀбат йохаергья ма йий, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, шо сагота хила дезац шоана, аьнна, аьлар цо. إن للبيت ربا سيحميه. Укх КаӀбатан-м ший да ва шоана, цо лораергья шоана, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха уж лоамашка, гонашка хьалбахачул тӀехьагӀа, цу АбрахӀата эскара хиннар, Дала цун оалхазараш тӀахийца, цу оалхазараш къортӀой дитта, Дала из эскар хӀалакдаь хилар, из вай дийца ма дийцарий. Из хьехам цар хьаэцара, цу хьехамца цар Ӏамал яра а, кхыдола хаттарашкахьа а чӀоагӀа цу Ӏабдул-МутӀалиба лоархӀам дӀаэтта хиннаб. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиба КаӀбата йисте кӀувс Ӏотоссаш хиннаб къонгаш. Ӏабдул-МутӀалиб цу кӀувса тӀа Ӏоховш хиннав, цун къонгаш нийсбенна, цун йисте ура латташ хиннаб, цаӀ воӀ Ӏоха вухьаш хиннавац. Цун къонгаш Ӏоховш лоархӀ ца барал совгӀа, кхыча тайпан болаш бола боккхий аьлий тӀехьа из вагӀача метташка Ӏоховш лоархӀабеш хиннабац. Царна юкъе волча чакхваьле, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дӀа а вахе, Ӏабдул-МутӀалиба йисте Ӏоховш хиннав зӀамига волаш. 8 шу кхачалехьа да-кх из цун, хӀана аьлча 8 шу кхаьчача Ӏабдул-МутӀалиб кхалха ма кхалхавий. 8 шу кхачанза вола Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, вахе, Ӏабдул-МутӀалиба йисте Ӏоховш хиннав. ТӀаккха из цунца Ӏоховш хиларах хов-кх вайна из, цу Ӏабдул-МутӀалиба боча волга из лелаваьлга. ХӀана аьлча ший боча ца хилча, шийна из мегаш ца хилча, тӀа а ваха цун йисте Ӏоховргвац вар Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун йисте тӀа а ваха Ӏохайча, даь-вежараш човхавеш хиннав, из хьаваккха аьнна, царех даь-воша тӀавахачул тӀехьагӀа: «دعوا ابني هذا», аьле оалар, йоах, Ӏабдул-МутӀалиб. «Вотта оаш са воӀ, فإن له شأنا عظيما في المستقبل». Укх са воӀа-м тӀехьа тӀайоагӀача замангахь боккха болх ба шоана хила безаш, ховргда шоана, аьле оалаш хиннад цо. А мичахьа хиннад из Ӏабдул-МутӀалиба аьлча, Ӏабдул-МутӀалиба са кхувш хиннад Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа Дала цхьан хӀамаца царна из белгалвоаккхаргволга, Дала цхьан хӀамаца из даькъала вергволга. Къаьстта дӀа Яман мехка Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимяри яхаш цхьа паччахь хиннав. Из котваьннача хана, из Яман мохк 60 шера, 70 шера, хьабашаташ яхаш нах ба, эфиопаш яхаш нах ба, цар кара болаш, цу ахьбашаша низ а беш, 70 шу гарга ха яьккхай цу Яманера болча Ӏарбаша. Цу замангахь хиннав из АбрахӀа, вай вийца волаш вола. Цу замангахь цигара эскар доаладеш вена хиннав из. ТӀаккха эггара тӀехьа цу Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимяричо Ӏарбий шийна тӀехьа баьха, дӀа персашта доаладеш вола, вай вийца волча цу Анушарванагара новкъостал дийха, цунгара эскар а дийха, цу эскара новкъосталца царна тӀом а баь, уж ахьбашаш лелхабир цо, йоах. Уж ахьбашаш лелхабаь, цигара цу Яманера доал хьадаьккхад цо, доал хьа а даьккха, цига паччахь волаш дӀаэттав из. Из Сайф ибн Зи Язан аль-Хьимяри. Паччахьа цӀенах хиннав из, цун дай паччахь хиннаб цхьан замангахь. ТӀаккха из Сайф котваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа гӀад а баха, массадола Ӏарбий тайпаш цун ловцаш даха аьнна ихаб. Царна юкъе цун ловца баккха аьнна бахачарех хиннав Маккара аьлий, Маккара делегаци хиннай цун ловца баккха аьнна бахача наха юкъе. Уж хиннаб Ӏабдул-МутӀалиби, Умайя ибн Ӏабди-Шамси, Ӏабдуллахь ибн ЖадӀан ат-Таймийи, уж къонахий хьалха болаш цхьа тоаба яхай-кх цу Сайфа ловца баккха аьнна. Уж тӀабахачул тӀехьагӀа цу массареи цӀерагӀа къамаьл даьр, цун ловца баьккхар Ӏабдул-МутӀалиб ва, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-да. Сов чӀоагӀа хоза укхо говзача къамаьлаца, хозача къамаьлаца шийна ловца баьккхачул тӀехьагӀа: «Хьо малув?» — аьнна, аьннад цо, цу паччахьо. «Со Ӏабдул-МутӀалиб ва», — аьнна, аьннад Ӏабдул-МутӀалиба. «ХӀа, тха йиший воӀ ва хьо», — аьнна, аьннад цо. Тхьовра вай дийца, цу Мадинате даьха долаш дола Хазраж тайпанах дола из Бану Наджар тайпа, из Хазражи Авси Яманера дӀабаха хиннаб. Цудухьа цар йиший воӀ лоархӀаш ва Ӏабдул-МутӀалиб. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цар йиший воӀ хул. Яман ахӀлой йиший воӀ хул из Ӏабдул-МутӀалиб. «Тха йиший воӀ ва хьо», — аьнна, аьлар цо. «Ва», — аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, дика да аьнна, уж юхаберзабир цо, уж юхаберзабаьчул тӀехьагӀа къаьстта Ӏабдул-МутӀалиб шийна тӀа а вийха: «ХӀай Ӏабдул-МутӀалиб, хьона цхьа къайле ювца воалл со», — аьнна, аьлар цо. «Жайнашкахь хьаькъал долча наха сайга йийца, сайна белгалъяьнна цхьа къайле ювца воалл со, из къайле хьога ювцаргьяцар аз, из къайле хьоца ювзаенна ца хилча. Хьа букъагӀа волаш ва везаш тӀеххьара пайхамар ва хьона, хӀанз дунен чу вала везаш ва хьона из, е дунен чу ваьнна хила везаш ва хьона из». Из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнна шераш хиннад уж. Из хьона къаьстта а, дӀахо масса бола Ӏарбашта, дерригача халкъа сийлалле я хьона из. ХӀай Ӏабдул-МутӀалиб, лоравелахь из. Къаьстта жугтех лоравелахь из. Хьайца хьабаьхкача нахах лоравелахь из. Аз Даьлах дув буъ хьона. Тахан се цун заманга дӀавохалургволга, дӀакхоачалургволга сайна ховре, сайна тӀехьа эскар а даьккха, цо хӀижрат дергдолча Мадинате дӀа а ваха, цу Мадинате хӀижрат дергда цо, цига дӀа а ваха, цун кӀийле кийчъергма яр аз, се цун заманга се дӀакхувргволга сайна ховре, яхаш, иштта Ӏабдул-МутӀалибага кхаъ баьккха, цунна ловца а баьккха, из къайле а ийца, доккха совгӀат денна юхаберзабир цо, йоах. Царех хӀаране цу Ӏабдул-МутӀалибаца хиннача новкъостех хӀара новкъостана совгӀаташ денна цо, чӀоагӀа доккхий совгӀаташ. Укх Ӏабдул-МутӀалиба иттаза дукхагӀа совгӀат денна цо. Иттаза дукхагӀа совгӀат денна, со дийна хуле юха шера сона тӀавеллахь аьнна, юхаберзабаьб цо. Наькъа цӀаболхаш укхун новкъосташ, Умайя ибн Ӏабди-Шамса а, Ӏабдуллахь ибн ЖадӀана а: «Ва Ӏабдул-МутӀалиб, хьога ма чӀоагӀа оза безам бир цо. Иттаза дукхагӀа ма даларий цо хьона совгӀат. Йиший воӀ воландаь денна хургда-кх хьона цо из», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, цо сона деннача совгӀатах, цо сона деннача совгӀатах ма хьегалаш, аьнна, аьлар цо, йоах. Цо шуга дӀа ма ювца аьнна, сога йийцача къайленах хьага мегаргда шоана, аьнна, аьлар цо. МашаАллахӀ. Цу хана денз царна из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из Дала тӀехьара вайтаргвола пайхамар волга сакхувш а, цох иштта дог долаш, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа дукха везаш хиннав из, бархӀ шера из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа дукха везаш лелаваьв цо. БархӀ шу кхаьчачул тӀехьагӀа Ӏабдул-МутӀалиб кхелхав. АлхьамдулиллахӀ. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха иштта Ӏабдул-МутӀалиб цун даь-да ма хиннай, амма алар, из даь-да дӀаваьнначул тӀехьагӀа даь-вежарашка кхийваь йоах из. Масса даь-воша хиннав цун, иштта малагӀа даь-воша кхийваь хиннав из? Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 12 даь-воша хиннав. КхойтталагӀа Ӏабдуллахь волаш, кхойтта воӀ хиннав Ӏабдул-МутӀалиба. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, 12 даь-воша хиннав цун. ВоккхагӀвар Хьарис хиннав, из вай хьоа ма дарий. Цу цаӀ мара воацаш вола цу ший Хьарисаца этта хиннав из Замзам хьаст хьа мукъа баккха. Цул тӀехьагӀа Къурайш тайпано тӀа а баьхка, ер Замзам хьаст тхоца бекъа беза Ӏа аьнначул тӀехьагӀа, цаӀ мара сона тӀехьа отта воӀ вац, аьнна, аьннад цо. Тахан са 10 воӀ валаре сона тӀехьа отта, аз дӀахайтаргдар шоана Замзам хьаст хьанна ба. Сона 10 воӀ Дала лой, царех цаӀ Даьла духьа гӀурбан вувргва аз, аьнна хиннад цо. ТӀаккха Дала цунна 10 воӀ хьавеннав, 10 воӀ валарал совгӀа Дала кхойтта веннав цунна воӀ. Кхойтта воӀ. ТӀаккха эггара воккхагӀвар Хьарис ва, Абу ТӀалиб ва, Зубайр яхаш хиннав, Абу ЛахӀаб яхаш хиннав, из вай вийцар, декъаза ваьнна дӀакхелхар ва из Абу ЛахӀаб. ТӀаккха Хьамза яхаш хиннав, Ӏаббас хиннав, Къусам хиннав, Мукъаввам яхаш хиннав, Дирар яхаш хиннав, Къусам яхаш хиннав, Джахьал яхаш хиннав, Ӏабдул-КаӀба яхаш, уж 12 воӀ, уж 12 даь-воша хиннав Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, кхойтталагӀа Ӏабдуллахь волаш. ТӀаккха Ӏабдуллахь кхы тӀехьара вац, Ӏабдуллахь зӀамагӀа хиннаб, Ӏаббас, Хьамза, Хьамзат-м Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дукха воккхагӀа хиннавац. Ӏаббас Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ши-кхо шу воккхагӀа мара хиннавац. ТӀаккха царна юкъе шинне мара иман дилла дац. Ӏаббасеи Хьамзатеи шинне иман дилла, дӀахо бараш иман ца диллаш дӀакхелхав. Даьла Элча кхеваьр, Даьла Элчанга хьежар, ший дегӀа чура са дӀадаххалца, Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лораваьр, цун гӀулакха эттар Абу ТӀалиб ва. Ӏабдул-МутӀалиба ше кхелхача хана, ше вала аьнна вежачул тӀехьагӀа, ший воӀ Абу ТӀалиб тӀа а вийха, «ХӀай са воӀ Абу ТӀалиб, — аьнна, аьлар цо, — аз васкет ду хьога, Мухьаммад лелавелахь, цунга хьажалахь, цун гӀулакхага хьажалахь, хьай дезалел дикагӀа хилалахь цунца. Да-нана ца хилар къахьал хоа ма ялийталахь цунна», — аьнна, иштта васкет даь Ӏабдул-МутӀалиб кхелхав. Цу хана денз царна Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Абу ТӀалиба лораваьв из, Абу ТӀалиба лелаваьв из, ший дезалел дукхагӀа везар цунна из, йоах. ТӀаккха дӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дин кхайкаде волавенна, 7 шу гаргга ха яьннача хана Къурайш тайпано из юхаваккха аьнна, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, юхаваккха аьнна, цу Даьла Элчанна тӀаэтта, из Абу ТӀалиб иман дилла веце, Даьла Элчанна чӀоагӀа тӀаэтта хиннав из. Сона, со дийна а волаш, сона чухьа чу са а долаш, Мухьаммада зе ма делаш, зе дой аз мегаргдац шоана, аьнна, волаш хиннад Абу ТӀалиб. Абу ТӀалиб дийна волаш, цунна зе де бохьаш хиннабац уж. Из ве чам хиннаб цар, ве бохьаш хиннабац, хӀана аьлча Абу ТӀалиб цхьа моллагӀа саг хиннавац, ХӀашим дезале аьла хиннав, тӀаккха из вийча, чӀоагӀа тӀом оттаргболаш, чӀоагӀа дукха цӀий ӀогӀургдолаш хиннад. Цудухьа Абу ТӀалиб дийна мел волча хана цунна тӀакховда баьхьа бац уж. Зе деш ма дац цар кӀезига-мезига. Ве баьхьа бац, е доккха зе де баьхьа бац. ТӀаккха из Мухьаммад Ӏа хьайгара дӀа ца хоадавой, из Ӏа тхона хьа ца лой, хьо цунна тӀехьара хьа ца воале, оаха хьо а дӀахоадаву, хьа цӀен нах а дӀахоадабу, аьнна, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цунна тӀехьа латташ бола из ХӀашим дезал а дӀахоадабаьб Къурайш тайпано. ТӀаккха ХӀашим дезал оаш дӀахоадабой, хӀаьта тхо а хаьда да-кх шоана, аьнна, Мутталиб дезал а цу ХӀашим дезала дӀакхийттаб. Цу хана, цу кхаь шера чӀоагӀа хало лайнай цар, чӀоагӀа бала Ӏайшаб цар, чӀоагӀа моцал Ӏайшай цар. ТӀехьагӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дин кхайкаде волавенначул тӀехьагӀа 7 шу гаргара ха яьнна ха я из. Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, цхьа 47 шу гаргара ха яьнна ха я из. ТӀаккха цу хана цо фу деш хиннад цу Абу ТӀалибо? Цхьаннахьа дӀаюстар баьнна, цу Абу ТӀалиба доазон тӀа Ӏеш хиннаб уж. Бийсан нах Ӏобувшашалца сабар дий, масса берригаш Ӏобийша бий, хьажий, тӀа а вахий, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, вижа уллача метташка: «ХьалгӀаттал, хӀай Мухьаммад, хьалгӀаттал, са веший воӀ, сона везаш ва хьо», аьле, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хьал а оттавий, тӀа а вахий, моллагӀа ший воӀ вижа уллача метташка, къонгаш ма хиннабий цун: ТӀалиб, Ӏакъил, ЖаӀфар, Ӏали, моллагӀа ший воӀа тӀа а вахий, «ХьалгӀаттал хьо», аьле, ший воӀ хьалгӀоттавий, «Укхаза Ӏовижал, хӀай са веший воӀ», аьле, ший воӀ уллача метташка, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Ӏовижа а вий, из ший воӀ дӀа а вигий, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, иллача метташка дӀа а вигий, цо тӀатоссаш хинна йола аба тӀа а тессе Ӏовуллаш хиннав цо ший воӀ. Зе деш хуле, вувш хуле, из Даьла Элча са а вувш, Даьла салам хилда цунна, ший воӀ вувргволаш. Иззал чӀоагӀа лораваьв цо из Даьла Элча, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Иман дилла воаццаш а, иман дилла воаццаш а иззал чӀоагӀа лораваьв цо. Цудухьа Абу ТӀалиб кхелхачул тӀехьагӀа, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, зенаш де доладаьчул тӀехьагӀа, цига аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, дог чуэхка аьлар цо, йоах: «ХӀай са даь-воша, ма сиха хайтар Ӏа сона хьо дӀаваьнна хилар». Ӏабдул-Мажид, иштта Даьла Элчано, ӀалайхӀи ссалату вассалам, даь-вежарий хьоахабар-кх Ӏа, цун да ӀабдуллахӀ волаш, 13 воша хиннав, ӀабдулмутӀалиба тӀаккха 12 даь-воша хиннав цун, Ӏа ма аллара, Ӏа даь-вежарий хиннабий цун, Ӏабдул-Мажид? Даь-вежарий хиннаб Даьла Элчан, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, ялх даь-йиша хиннай Даьла Элчан, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. София яхаш хиннай, Софията иман диллад, Софията иман дилла хилар хоаттаме да, чӀоагӀа денал долаш саг хиннай София. Хийла къонахчо ца беча тайпара тӀом беш хиннаб Софията. Цун воӀ ва Зубайр ибн ал-Ӏаввам. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ялсмале гӀоргба аьнна кхаъ баьккхачарех итт ва из. Эггара безагӀа болча 10 асхьабех ва из, чӀоагӀа воккха турпалхо хиннав из, 1000 тӀемахочоа нийслургволаш хиннав из Зубайр ибн ал-Ӏаввам. Цу Софията иштта къонахчал долаш хьакхеваьв из. ТӀаккха цхьаькха хиннай Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-йиша Ӏатика яхаш. Цу Ӏатиката иман диллад, дилладац аьнна, цига Ӏалимнаха башха баьннаб. Из Ӏатика я, да, Бадр гӀазот оттача хана, из Бадр гӀазот отталехьа, гӀа бӀаргадайнар из Ӏатика я. ГӀа бӀаргадайна, шийна бӀаргадайна долаш да унзара гӀа, Хьамзатага дийца, Хьамзата ший новкъоста Валидага дийцад из, цо ший даьга Ӏутбатага дийца, иштта Къурайш тайпан юкъе дӀахезад из гӀа. ТӀаккха Барра яхаш хиннай цхьаькха даь-йиша. Цо иман диллад аьнна кхы моттиг яц. Из Барра Абу Саламата нана я из. ТӀаккха Арва яхаш цхьаькха хиннай. Арвас иман диллад, дилладац аьнна, иштта башха баьннаб Арвайгахьа. Байда яхаш хиннай, цо кхы иман диллад аьнна моттиг яхац, иштта уж ялх даь-йиша хиннай-кх Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, София я, Ӏатика я, Барра я, Умайма яхаш цхьаькха хиннай. Цу Умаймата дезал хиннаб уж, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, маьре йоалаяь Зайнаб, цун йиша Хьамна, Ӏабдуллахь, Ӏубайдуллахь яхаш, цу Умаймата дезал хиннаб уж. Ялх даь-йиша хул цун тӀаккха. София я, Ӏатика я, Умайя я, Барра я, Арва я, Байда яхаш даь-йиша хиннай цун. Ялх даь-йиша хиннай, хаьдда иман диллар цаӀ я, кхаьннегахьа иман диллад, дилладац аьнна, иштта Ӏалимнаха башха баьннаб. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха хьажал, из Даьла Элча, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, иштта даь-вежарашта цар боча хилар ца хьакъахьа, хӀанз царна мишта вийзав царна из, хӀанз къаьстта из лелаваьр Абу ТӀалиб ма вий, веций? ТӀаккха из Абу ТӀалиб лелаваь вале, из зӀамига волча хана оамалца мишта хиннав из, мишта вийзав царна из? Даьла Элча, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, Абу ТӀалиба хьаийцав ма аьларий вай из. Абу ТӀалиба хьаийцав из, ший дезалех дӀа а теха, ший дезалашта лоаттадер, царна ца лоаттадер тӀехьа лоаттадеш, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, лелаваьв цо. ХӀаьта Даьла Элча, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, зӀамига волча хана денз царна, цхьанне сага иштта цхьа мухь хинна ӀотӀавужаргволаш, мухь хинна ӀотӀавужаргволаш тайпара воацаш, ший сакхетамча ваьнна, ший хӀама хьаделоча боарамга из кхаьчача хана денз царна, цу Абу ТӀалиба ше бахьан долаш хало ца хилийта гӀерташ, ше къахьийгад цо. ЦаӀ а пайхамар вац шоана, аьннад-кх пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, жа доаржадаь мара. Я РасулаллахӀ, Ӏа а жа доаржадаьд, тхона ха мича хов Ӏа жа доаржадаьдий, аьнна, аьлча, доаржадаьд дера, аьннад цо. ЗӀамига волча хана Маккан ахӀлошта, Маккан ахӀлой жа доаржадаьд-кх аз, аьннад цо. КъиратӀ яхаш долча ахчан тӀехьа жа доаржадаьд аз, аьннад цо. ЗӀамига волча хана денз царна наха хала воацаш, наха новкъа воацаш, тешаме волаш, бакълувш волаш, наха дукха везаш, хийла догӀа ца доагӀаш хилча. ВаллахӀи, бусалба дин далехьа, догӀа ца боагӀаш, догӀа ца доагӀаш бисачул тӀехьагӀа, е Абу ТӀалиба шоай аьла хилара, тӀа а баьхке, хӀай Абу ТӀалиб, догӀа мишта доагӀа вайна, аьнна, аьлча, хийла цу Даьла Элчанца царна, Даьла салам, из Даьла Элча ийца дӀаара а ваьле, Абу ТӀалиба дуӀа даьчул тӀехьагӀа, Дала дуӀа дайташ, иззал беркате хиннав Даьла Элча, Даьла салам, зӀамига волча хана денз царна. Хьадеша юкъе эх цо иман дилла доаццашехьа, Даьлах тешаш хиннабий? Даьлах тешар хинна ма хиннадий Къурайш тайпан, Ӏарбий Даьлах тешар хиннад, АллахӀах тешар хиннад, АллахӀ Даьла волга ховш хиннаб, цар харцахьа леладеш хиннар фуд цар? Цу АллахӀаца новкъостий бетташ хиннаб цар. Кхеташ. Бусалба дин тхьовра ИбрахӀим пайхамар ва е, Даьла салам хилда цунна, ИсмаӀил пайхамар ва е, цу Макка чу хьажий цӀа а детта, масса бола Ӏарбий, цу Ӏарбий гӀайрен тӀа мел бахаш бола нах, хьажол де аьнна цар тӀабийхача хана, цига бусалба дин, Даьла цаӀ веш дола цӀена дин, цӀена шариӀат дӀаоттадаь ма хиннадий цар. Из бусалба дин, из Даьла цаӀ веш дола цӀена шариӀат латташ дуккха заманашка хьаденад из. ТӀаккха АллахӀ цаӀ волга ховш хиннаб Ӏарбий. Эггара хьалха из дин хийцар, цу дина юкъе ширкал чудаьккхар, Даьлаца новкъостий веттар чудаьккхар Ӏамр ибн Лухьай ал-ХузаӀи ва. ДӀа Журхим тайпа, цу ИсмаӀил пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уц цӀай ба-кх уж, из Журхим тайпа доал деш болча замангахьа Даьла цаӀ веш, АллахӀ цаӀ волга ховш дин лаьттад Хьараме, Макка чу, Ӏарбашта юкъе. Даьла цаӀ веш хиннав цар. Цул тӀехьагӀа из Журхим тайпа цу ХузаӀа тайпано тӀом баь, из Журхим тайпа дӀаарадоаккхача хана, цига дӀакъайлаб цар Замзам яхаш болаш бола хьаст. Уж дӀаарабаьнна цу ХузаӀа тайпанга доал долаш, ха-зама яьнначул тӀехьагӀа Ӏамр ибн Лухьай ал-ХузаӀичунга доал кхаьчачул тӀехьагӀа цо ший цхьа керда хӀама юкъе даьккхачул тӀехьагӀа, ший сий айде аьнна, ший дикагӀа лоархӀаргволаш, дӀа Шам мехка вахача метташка цига жӀаргаш дохкаш, бӀарга а дайна, Хубул яхаш дола жӀарг ийца, из жӀарг хьа а дена, КаӀбата йисте дӀаоттадаьд цо. Ер фу я Ӏа енар аьнначул тӀехьагӀа, ер вай зӀамагӀа вола Даьла ва, АллахӀ вай воккхагӀа волаш вола Даьла ва, аьнна, из Хубул яха жӀарг чудаьккхад цо эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа хӀара тайпано баха а бахе шоашта цхьа жӀарг ийце, жӀарг хьа а дайе, КаӀбата йисте дӀаоттадеш хиннад. 360 тайпа хиннад Ӏарбашта юкъе. Цу 360 тайпано, хӀара тайпано хьа а дена ший-ший жӀарг Ӏооттадаьд КаӀбата йисте. Цудухьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Макка йоаккхача дийнахьа 360 жӀарг дохадаь дӀадаьккхад цо. Цун гонахьа, цун чухьнахьа. ТӀаккха геттара гаьна даьннад цар из хӀама. Саго дӀа а этте шийна, ер са Даьла ва аьле, жӀарг хьадеш хиннад. Хийла дӀа мерзача хӀамах, масала, хьовла хьаэц вай. Хьовлах дале, мерзача хӀамах дале, жӀарг хьа а де, ер са Даьла ва аьле оалаш хиннад. Цул тӀехьагӀа ше мецвенначул тӀехьагӀа, Ӏа бехк ма баккхалахь, са Даьла мецвеннав со аьле, ший жӀарг дӀадуаш хиннад. Иззал чӀоагӀа, Ӏовдала хӀамага кхаьча хиннаб уж. ТӀаккха АллахӀ волга, керттера Даьла АллахӀ ва оалаш, къаьстта шоашка бала, гӀайгӀа, сагото кхаьчачул тӀехьагӀа, хало кхаьчачул тӀехьагӀа АллахӀага кхайкаш, моттигаш лелаяьй цар. Цудухьа ӀабдуллахӀ яхаш цӀи ма хиннадий Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь. Нагахьа санна АллахӀах тешаш уж ца хилча, цу тайпара, ӀабдуллахӀ аьнна цӀи тулларгьяцар цар. ТӀаккха цо белгалдоал вайна, Даьлах уж тешаш хинна хилар, АллахӀах уж тешаш хинна хилар, цар харцахьа дар, цар кегадаьр фуд, цу АллахӀа новкъостий беттар, дӀахо цар дин хувцаш цар юкъе даьха долаш дола хӀамаш. ТӀаккха Абдул-Мажид, хӀанз, кхаьчадар-кх вай, фу оал цо, иштта, цун Абу ТӀалибас, Абу ТӀалиб волча хьатӀаваьхкачул тӀехьагӀа, дуӀа де аьнначул тӀехьагӀа, Даьла дуӀа деш, Даьла Элчанца водар из аьнна, дӀахо хьадувц вайна из дӀахо? Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, даь-вежарашта дукха везаш хинна хилар дар-кх вай дувцаш. ТӀаккха Амин, Сиддикъ аьнна, иштта оалаш хиннад цар Элчанах, Даьла салам хилда цунна. ТӀех бакълувш вар, тӀех тешаме вар аьнна. Цунга пайхамарал дессад аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, даӀват доладаллалца цунца моастагӀал долаш цаӀ а саг хиннавац. ХӀана аьлча, моастагӀал леладе аьнна цхьаккха оагӀув хиннаяц цунца. Масса йолаш йола хоза оамал шийга йолаш, масса йолча во оамалах гаьнаваьнна хиннав из. Цул тӀехьагӀа дин кхайкаде из волавенначул тӀехьагӀа бакъдар ца дезаш бараш духьал баьннаб цунна, царех хиннав из цун даь-воша Абу ЛахӀаб, бакъдар шийна ца дезара духьал ваьннав цунца. ТӀаккха цхьабараш иман диллад, масала, Хьамза. Хьамзата бусалба ди тӀаийцад. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, даӀват де волавеннача хана юххьанца иман дилла хиннавац из. ТӀаккха дӀа 6 шу даьннача гӀолла, Даьла Элча даӀват де волавенна, 6 шу даьннача гӀолла, Абу ДжахӀала ший веший воӀа яппараш яьй, ший веший воӀа бега воахаш хӀамаш даьд аьнна хезачул тӀехьагӀа дӀа чара хьалдаь, цӀавоагӀача метташка эгӀазваха, Абу ДжахӀала тӀа а ваха, сай веший воӀага иштта къамаьл даьд йоах Ӏа. Кхы цхьаькхаза дой мегаргдац хьона, аьнна, цо Абу ДжахӀала хӀама а теха, цунна чов а яь, из вожа а ваь. Ӏа мишта ю са веший воӀа яппараш яь, аьннад цо. أتسب محمدا وأنا على دينه؟ Ӏа Мухьаммада яппараш е воалл хьо, со ма вий цун дина тӀа, аьннад цо. Из цо дӀаоалача хана цун хӀуттар е аьнна, аьнна хиннад цо из, цул тӀехьагӀа цу бийсан ши даг болаш. Хьамзата оалаш хиннад. Хьамзата оалаш хиннад, эгӀазваха аьнна хиннад цо из. ГӀайрат наькъа тӀа корзагӀваьнна хиннад цунца. Бус ца хиллалца уйла еш ши даг волаш, даьша леладаь дин дутаргда хьогӀ аз, е керда дин хьатӀаэцаргда хьогӀ аз, яхаш ши даг волаш, бус ца хиллалца, ши даг волаш бийса яьккхай цо. Цул тӀехьагӀа Даьла Элча волча из вахачул тӀехьагӀа цига Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хоза хьехам баь, Даьлага из вийха а вийха, иман а дилла, иманагахьа чӀоагӀвенна дӀавахав Хьамза. Иштта Ӏаббаса тӀехьагӀа бусалба ди тӀаийцаб. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха иштта цун даь-вежараш, дӀахо Ӏаббаса иман дилла тӀа мухьа дар а, Дала мукъалехь юхь тӀайоагӀа передача вай дувцаш долаш, из хаттар дутаргда вай, иншааллахӀ, хӀана аьлча вай нилах чакхъяьнна гарга я. ТӀаккха телехьежархошка аз юха кердадоаккхаргда-кх, тахан вай студе дакъа лоацаш вар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, везар, из хеставар Дала иманах совдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله.